La troisième et dernière journée pour les demandes d'enregistrement de partis politiques s'est passée dans un calme presque relatif au neuvième étage du bâtiment Max City à Port-Louis entre 10 et 15 heures le 11 octobre 2024. 30 formations politiques ont complété les formalités avec l'aide des officiers du bureau du commissaire électoral. Comme la veille, les présidents et les secrétaires généraux des formations politiques ont signé les documents nécessaires de cette partie du processus électoral mauricien. Les partis politiques suivants ont dûment fait une demande d'enregistrement : Mouvement Meriticrate, Mouvement Militant Mauricien, Mauritius Labour Party, Alliance du Changement, Rassemblement pour l'Avancement Maurice, Mouvement 1er Mai, 100% Citoyen, Parti République, Mouvement Démocratique Mauricien, Mouvement Socialiste Mauricien, Mouvement Patriote Mauricien, Mouvement Libérateur, Rassemblement Mauricien, Organisation pour la Libération du Peuple, Women's Evolution Alliance, Citizens Power, Voice of the People, Voice of Hindu, IFB Sookdeo Bissoondoyal, Paradis Maurice Social Democratic Party, Mouvement Patriotique, l'Union Reform, Comité d'Action Mauricien, Parti Bien et Mauricien, Village Town Domain Amenity Orge, Bright Future Party et Mo Party. Voici la déclaration des responsables à la sortie des bureaux de la Commission électorale le 11 octobre 2024. Géraldine, comment ça s'est passé pour Idéal Démocrate ? Ben, ça s'est très bien passé, c'est le processus normal pour les élections. Donc pour nous, c'est une première ki nou pe inscrire donc un nouveau parti dont l'ancrage est un ancrage très local dans la région de Curepipe, également de Floréal. Donc voilà, nou ena une présence dans cette deux circonscriptions-là, numéro 17 et numéro 16. Donc c'est important pour nous, voilà, vini comme vraiment un nouveau parti ki pe propoz enn choix, une alternance, en fait, dans bann région de manière très ancrée, pour ki dimoun pa met tous les œufs dans le même panier, pa donn enn blanc-seing à peu importe, en fait, ki parti, peu importe ki zot choix premier, mais ce ki nou pe apele zordi, se ki dimoun pa donn enn blanc-seing, en fait, pa donn enn carte blanche à n'importe quel parti politique, toujours donn enn lavwa pou ou, enn lavwa pou sirkonskripsion. Et c'est pour ça que nou très ancrés localement. Donc, pe demann koupe transe, comme on appelle dans le langage. Ben, mo pe dir dimoun fer enn choix de réseau et pas un choix forcément traditionnel et schématique. Donc, c'est très, et la presse utilise ce mot-là, comme d'autres partis politiques, juste pour un petit peu faire dimoun per. Mais mo krwar ki li essentiel ki dimoun vot avec la raison. Donc, c'est à ça ki mo pe apel zot, pa met tou ou pa donn nou main et pieds liés à un parti politique, parce que 50 an nou fer sa, e nou trouve ki li ena mene. Donc, nou pe apel à une voix qui soit une voix indépendante, une voix qui soit une voix pour la circonscription, une voix qui ne répond pas uniquement à la ligne parti et leader. Donc, ça, c'est important. Concernant le processus, vous êtes satisfait ? Comment a été au niveau de ça ? Il n'y a pas de réclamation ? Non, le processus s'est très bien déroulé, en tout cas pour nous. Les agents qui sont là ont été extrêmement utiles et serviables et renseignés comme ça. Donc, vraiment, pour l'heure, zéro reproche. E tou resaman, mo ti a La Ligne, parski apropo proze Elba Dessinge, e politik zame ti interes mwa, me a lepok de Navin Ramgoolam, lepok travayis, ti ena Navin Ramgoolam ki ti blok mo proze pou exportasion de konkonm de mer. Par laswit, finn ena ex-minis Goodmally ki blok mo proze pou lapes rekin a Rodrig. Set fwa si, kom dabitid, la nou ena ex-minis Hurdoyal, nou ena minis Seeruttun, an konplisite avek Joanna Bérenger, inn blok mo proze pou Elba Dessinge. Donk, mo somer teknik, bizin dir, me lesansiel politik la. Pou gagn eleksion, li pa fasil, me pou fer perdi, li bien fasil. E ena pou trouv kler, mo napa enn politik avek pli gran stratez politik sa pei la kone, Christian Rivalan, e mo kont tou sa. Tout bien passé au niveau de l'enregistrement au parti ? Oui, très bien passé, très bien passé. Ou satisfe avek bann prosedir, tou korek. Donk, ou pe atann samdi, alor. Ou pe atann samdi. E pou linstan, mo stratezi pou limedia, nou met kandida dan nimero 2, nimero 3 pou koumanse. Mo ankouraz tou dimoun dan nimero 2, nimero 3, vot enn sel parti, e par laswit, ninport ki parti i gagn mazorite siez o nivo nasional, nou rant avek zot, tou le de nimero 2, nimero 3 pou dan gouvernman. Ok. Mersi. E mo invit. Ou non ? Ou non ? Ou non ? Shafiq Jamal, e mo invit osi bann lezot dimoun pou rezwenn avek nou. Nou parti se Mouvman Meritokrat, donk seki nou marke, nou, nou panse ki si ena meritokrasi a tou le nivo, pei la pou drese otomatik. Ok, zis finalize, zot apel ou non bien? SA. anrezistre Lalians di Sanzman opre de la Komision Elektoral. E nou extrememan satisfe dan Lalians di Sanzman, ki tou finn pas bien, ki finn ena kooperasion de lapar de la Komision Elektoral, de lapar de noumem, bann sekreter zeneral, bann parti diferan e bann prezidan. Mo bizin dir ki nou santi li, se enn zour istorik. Nou pe viv enn zour istorik, enn moman istorik, kot pou lapremier fwa, nou gagn enn regroupman de kat parti politik ki regroupe pou al sov sa pei la. Mo krwar, Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, Richard Duval e Ashok Subron dir, inn dir li. Sa ki nou pe fer la, nou pe fer sa pou bann zenerasion avenir, pou lavenir sa pei la, pou bann zanfan ki petet pa ankor ne, pou nou pe al sov sa pei la. Sanzman an mars, ena enn dinamik extraordiner nou santi depi kelke zour. Li pe anplifie sa dinamik la, li pe kontigne grosi, li pe vinn enn tsunami. E tsunami la pou netway nou pei. La, nou a kelke zour de Nomination Day, nou preske finn finaliz nou lalis. Nou pe pre pou le 22, nou pe pre pou le 3, nou dernie meeting nasional ki nou pe fer. Nou pe pre pou nou meeting lansman a Curepipe le 20 oktob, e nou pe pre pou le 10 novam. Mo krwar, nou pe reponn a latant de bann Morisien. E sa zour istorik la, ce sera le 11 novam, kan depouyman, le pei pou respire, le pei pou libere. E sa, se istorik, sa ki nou pe fer zordi. Aziz. Aziz. Anfin, mo panse, Lalians, mo panse lapopilasion, hein, sa moman kot nou anrezistre, se pa sa ki dir, sa ki bizin dir, me lapopilasion ki pe gete, ki pe atann sa lanrezistreman de Lalians depi yer, inn konkretize, inn signe, e azordi lapopilasion so lizie brake parski ena social media, ena lapres an zeneral, e sa ki nou kapav dir, rasir lapopilasion, sirtou lazenes de sa pei la, se ki nou pou reponn lapel e nou pa pou desevwar lazenes de sa pei la, parski pou nou, lazenes pe atann nou pran le gouvernman e sov sa pei. Prosesis la inn bien pase? Satisfe par le prosesis elektoral? Satisfe, nou satisfe. An tou ka, le staff di komision elektoral formidab. Ok. E wi, nou osi, nou satisfe, nou fek anrezistre Lalians di Sanzman e pou Rezistans ek Alternativ ki nou al zwenn dan sa lalians la, se sirtou pou enn reform an profonder, enn reform elektoral ek amenn enn nouvo repiblik, enn repiblik 2.0, non kominal, kot ena drwa lanatir, kot ena drwa bann dan travay, drwa travayer, e sirtou pou lekolozi, lanatir sirtou, me sirtou pou lavenir sa pei la, debaras nou de sa gouvernman ki la, sa rezim ki la an plas isi, kot inn akapar e ki, bizin dir, inn exproprie nou de nou drwa demokratik. Sa defisit demokratik ki nou pe viv la, dan sa eleksion la, le 10 novam, dan sa kanpagn ki nou pe amene, dan sa mwins ki enn mwa, apepre enn mwa, me nou pe fer apel a tou zenn ki anvi enn nouvo Moris pou zwenn nou. Korek. Mersi, mersi. Seki nou fek fer zordi la, se le ve de lapopilasion. Kouma nou ti kone, lapopilasion ti ena enn angouman, ti ena enn anvi ki Rezistans, Nouvo Demokrat, Travayis e MMM rezwenn ansam pou fer enn lafors pou kapav debaras nou di gouvernman MSM ki nou trouve zordi pei inn pouri, tou inn anba lao, institision pa pe roul kouma bizin. E nou, nou pou bizin ki nou pei respire, e ena enn langouman extraordiner, enn sinerzi extraordiner lor terin, kot nou tou pe travay, e ena enn demann pou enn sanzman, e mo panse sanzman la pou vinn avek sa lekip ki devan nou la, e nou pou fer tou pou, kouma Rajesh inn dir, pou pa desevwar lapopilasion, parski dan sa lekip la, ena enn bon melanz de bann ki ena lexperyans, e nou ena boukou zenn, ena mwin zenn osi, e dan sa lekip la, ena plas pou tou dimoun ki anvi vinn rezwenn nou pou nou met sa gouvernman MSM la deor. Mersi. Bonjour, au nom de Rassemblement pour l'Avancement Maurice, qui comprend trois partis, donc le Mouvement Travailliste Militant, le Republican Labour Party et l'Organisation Peuple Mauricien. Donk, nou pas pou fer Union Socialiste Mauricienne, sorry, donk, pou an zeneral. Donk, nou finn fer lanrezistreman azordi, kom nou ve, le sistem elektoral a Moris, finn pas dan lord, finn pas dan le respe, hein, e nou gagn bann bon koordinasion avek tou bann personn isi, Electoral Commission. E nou remersi zot, bann ofisie, hein. Mintnan, nou, RPLM, nou kontign nou travay lor terin, Rassemblement pour l'Avancement Maurice, avek tou bann partener, hein, de lalians. Donk, nou espere ki lepep pou gagn nou mesaz e nou al de lavan, e nou vinn fete le zour de counting. Mersi. Gard nou nom, silvouple. Mwa, se Misie Jeewan Bismohun. Nou kapav epel li osi, silvouple. JEEWAN BISMOHUN, also known as Jack. Eski inn fini gagn 60 kandida, parski ladernie fwa ti ena tou ti pe negosie, me eski toutes les cases sont remplies? Nou kapav dir ou nou pou prezan dan tou le 20 sirkonskripsion avek maximum de kandida. Et c'est combien de partis qui ont fait ? Trwa. Trwa. Mo redir li, hein, Union Socialiste Mauricienne, Mouvement Travailliste Militant e Republican Party de Misie Prakash Perrault. Comment ça s'est passé ? Donk, nou reprezant mouvman MMA, nou vinn inskrir, e nou pa pe met kandida sa fwa la dan sirkonskripsion, me nou pou ena enn partisipasion, dizon, nou pou pran labstansion aktiv. Nou, enn bann dernie sondaz ki fer, li montre ki 70% bann dimoun ki interviewe, zot pa retrouv zot dan bann parti mainstream. Ok? E bizin enn rezon pou sa. E dan sak eleksion, eleksion zeneral, ena omwin 24, 25% dimoun ki abstenir. E sa, se, nou panse si bann kanpagn ki pou deroule par bann mainstream, si pa zot pou risk bann dimoun oubien lezot dimoun, sa depan lor ki zot pe fer kanpagn, ki bann size zot pe met delavan. Me nou, depi nou partisip dan eleksion zeneral depi 2010, e ansam ek Rezistans, nou bizin rapel bann dimoun sa, rapel lepiblik sa, nou ti ansam lor enn platform pou enn nouvo konstitision an 2010. E apre 2010, nou fer nou proze konstitision, nou fini ekrir enn konstitision, ok? E tou dernieman, nou resi remet sa lor lazanda, dan lopinion piblik, e ki ena lezot ki repran sa, me nou, nou fini ekrir li e nou kapav amelior li osi. E enn bann lezot rezon pou lekel nou pa pe partisip dan eleksion, se ki deza bann parti lopozision, zot pe dir koumsa, zot ale ek enn latitid de mefians vizavi sistem elektoral ki ena. Nou, dan sa linie la, nou ena nou proze enn lot sistem elektoral, e ki li pran enn bann mem zafer ladan, 50% madam, 50% misie. E li ena so formil proporsionel, et cetera. Si zot interese, bann zournalis, si zot interese pou gagn plis dokimantasion lor la, zot kapav, nou abitie kominik bann par mail, e zot kapav check nou sit Facebook, Mouvement. Peut-être petite question, quel est le but de s'enregistrer en tant que parti si ou pa pe align kandida an marz eleksyon? Antan ki enn, kouma dir, enn mouvman, enn regroupman, e sel fason ki enn rekonet dan lavi politik, dan konstitision, et cetera, sel fason ki enn parti politik, enn organizasion politik rekoni, se kan ena eleksion. Si li pa vinn inskrir la, li pa et rekoni ofisielman. Voilà, se pou sa ki nou se sak fwa vinn anrezistre. Kouma sa pase, lanrezistreman? Lanrezistreman inn bien pase, tou korek ziska ler. E mo espere eleksion osi pas tre bien, san okenn problem. E nou espere nou pa pou gagn enn biltin dan sa sirkonskripsion la, dan lot sirkonskripsion la. Mo espere zot pou pran tou zot responsabilite e tou pas dan lord. Kifer zot inn desid pou partisip dan eleksion 2024? Epi, Kot mwa dan nimero 10, silvouple, ena enn misie apel Vikram Hardayal. Kifer li demisione ziska zordi, nou pa kone. Enn la pe dir, si twa to koze, lerla mo koze. E li pran dimoun la pou de zinbesil, li pe revinn dan nimero 10. Pou pran Morisien pou de zinbesil, non. Sa dimoun ki pou al vot sa misie la, li pou enn pli gran inbesil ki enn inbesil. Le nom de parti, silvouple? Mouvman Demokratik Morisien. MDM. MDM. Ouais, c'est bon? Get, ena dimoun pe fer serman lor bann zanfan ki mo pa pou fer lalians. Me apre, mo kone politisien koz manti. Me pa sa kantite ki dimoun la dir la. Ou kone konbien politisien koz manti? Ti ena enn dan Lenn, enn transpor pe pase, li fer enn aksidan. Tou inn mor. Enn dimoun pe pase, li fer enn transe, li anter tou. Enn dimoun pe lev lame, li dir, eski tou ti mor? Boug la inn anter. Li dir non. Politisien sitan li koz manti. Boug la inn fini mor, li pe lev lame, mo pa mor, mo pa ekout li. Politisien, sa kantite la, li koz manti. Donk, nou pe poz dan nimero 10, mo konpran. 10, non, nou pou ena 9, 10, 7, 8. 7, 8, 9, 10. 7, 8, 9, 10. Trwa kandida oubien enn sel? Trwa kandida. Trwa kandida. Ok, se bon. Mo espere dimoun la reflesi bien avan li met so la. Parski li enn de bann tournan pou nou pei. Mo mem mo pa kone kifer parti gagnan pe per pou perdi sa eleksion la, sa parti la. Ki ena, ki zot pe kasiet pou nou? Mersi. Mersi. Nou terminn le formalite opre de la Komision Elektoral pou lanrezistreman de parti e osi de lalians. Tou inn pas tre bien. Mintnan, nou atann demin pou enn retour de la Komision Elektoral. Nou fer sa lexersis la avek le parti de lalians e dan enn lanbians tre korek. Nou remersie les officiers de la Komision e nou terminn nou travay pou se matin. Ou satisfe par le prosesis, ou satisfe avek le prosesis, tou inn pas korek? Nou tre satisfe di prosesis ki fer de fason tre profesionel. E donk, nou apresie sa travay ki lakomision pe fer. E donk, kouma kamarad Jojo dir, se travay la inn bien fer e nou atann demin mintnan avek lalis de tou bann ki inn anrezistre. Zot pe prepar bann lezot aktivite, setadir le program prezantasion bann kandida, tousala. Zot pe prepar tou bann lezot etap ki pe vini dan le zour a venir la. Lors de la conférence de presse des leaders de l'Alliance, mo panse le leader de l'Alliance inn donn bann indikasion kler a lapres e li pou deroul kouma inn dir. Ok. Lalis kandida li pre? Tre bien. Mo ti poz lamem kestion, le leader de l'Alliance, li reponn. Nou pe travay. Women Evolution Alliance. Alors, comment s'est passé l'exercice d'inscription aujourd'hui ? Très bien, très bien. Et c'était bien structuré et on a eu une grande aide de la part des gens qui étaient sur place. Un service très professionnel, ils étaient là à chaque étape. Donc ça s'est très bien passé. La question qui se pose est que, comme vous avez mettre candidature, dans quelle circonscription vous avez décidé d'être présente ? Alors, tout va être décidé après, parce qu'on n'a pas eu beaucoup de temps pour penser. Parfait, nous, on est une association pour promouvoir les femmes. Alors, on fait ça depuis, enfin, c'est pas mal d'années. Pas mal d'années. Et là, on a pensé, pourquoi pas venir de l'avant et vraiment aider les femmes après tout ce qui s'est passé. Trouver une madame qui est en difficulté dans la maison, qui vient de perdre sa vie. Alor, sa pa res insensib a nou, inn pous nou ki nou bizin vinn inpe de lavan pou ed vreman bann madam dan lasosiete e nou amenn enn sosiete bien pou tou lemonn. Alor, kouma nou sou banier Women Evolution Alliance, sa ve dir boukou. Alor, nou la pou vreman promouvoir bann madam. Donc, votre combat, c'est, comment on appelle ça, violence domestique, en partie pour les femmes. Pas forcément. On va dire que, voilà, il y a une femme dans chaque maison, il y a une dame derrière tous les ménages à Maurice. Et ben, on essaiera de, à travers la femme, promouvoir un peu l'aide, nos connaissances, distribuer ça autour de nous. An premie, les mo prezant mwa mem. E mo nom se Sailesh Kumar Chakori. E anfet, mo met, anfet, mo ti stand as a candidate dan constituency nimero 10, savedir Montagne Blanche, Grande Rivière Sud-Est, avek prerogativ Premie Minis, Onorab Pravind Kumar Jugnauth, e anul sa eleksion, eleksion zeneral. E la, mo pe fer, dan eleksion parsiel, mo ti stand as a candidate, as an independent candidate. Me la, mo trouv mwa vinn enn pe pli for, parski la, mintnan, mo'nn kre enn parti. Mo dir parti la so nom. Savedir mo political party, so name li Citizens Power. Citizens Power. E ouais, voilà, Citizens Power. E mo logo se, it's a dog, un chien, un chien. Parski mo ena enn gran respe pou tou lezanimo, pou lanatir, pou bann zwazo, tou sa. Me mo ena enn tigit plis enn soft corner pou bann sien, sirtou bann sien eran. Akoz, zis akoz sa ki mo met mo logo enn sien. Bon, sa. E zordi, o nivo biro elektoral isi, e tou le soz inn pas extrememan bien, very, very perfect. E zot inn donn mwa gran respe, tou sa, avan mo vinn la, mo ena enn respe pou bann ofisie, me bann la inn donn mwa enn pli gran respe ankor. Zot inn ed mwa pou fer le soz arive, pou lanrezistreman di parti. E okontrer, e form la, mo sign form la, enn tigit konplike, me zot inn ed mwa, zot inn ed mwa, zot inn ed mwa tou. E zot pa selman ed mwa, me anplis de sa, zot inn donn mwa tou mo letan. Konpran, zot inn donn mwa tou mo letan, zot pa, a okenn moman, zot pa fer make me hurry. Savedir sa, ok. E bon, bon. E vwala enpe seki inn arive zordi. E mo lazourne inn koumanse zordi, mo ti bizin fer enn ta avan ki mo vinn biro elektoral, ena enn ta bann prosedir, mo ti bizin zwenn bann dimoun, bann soz, swa mo finn zwenn bann dimoun, swa mo koz avek zot. E mo zwenn enn sinkantenn personn. E sinkantenn personn dan sirkonskripsion. Parski la, seki inn arive, mo poz mo kandida dan sirkonskripsion nimero 10, me la, eleksion zeneral, mo pe poz dan nimero 10 egalman. Parski pou mwa, mo poz kandida dan eleksion 10, pou mwa, se enn challenge. Enn challenge. E dan sirkonskripsion nimero 10, mwa, mo enn abitan de Quatre Bornes, dan sirkonskripsion nimero 10, mo pa konn okenn personn. La, mo zwenn zot koumsa dan lari, mo koz avek zot, me mo pa konn okenn personn as such, parski mo anvi vreman enn free and fair election. Parski kot mwa mo abite, mo ena plis ki 2000 manm de lafami. Mo ena konbien kamarad, konpran la, me mo anvi fer enn zafer enpe difficult, me enn zafer ki mo anvi travay pou pei. E mo anvi fer enn travay, mo anvi fer enn sistem enpe diferan. Li pa neseserman kot mo popiler, mo poz mo kandida. Konpran la? Mo poz mo kandida dan sirkonskripsion nimero 10, with respect to all communities. Konpran la? Mo anvi pou enn respe pou tou kominote, me mo poz mo kandidatir laba. E mwa, seki mo anvi fer, seki interes mwa fer, pou fer lapolitik, se mo anvi fer enn zafer from universities to parliament. Mo anvi nou parlman Moris, li razeni. Mo anvi bann zenn, bann zenn within the age of 20 to 30. Mo anvi razeni sa parlman la, e tou bann zenn vinn dan parlman. Mo anvi Lil Moris, antie Lil Moris dan nou lansam, tou dimoun, parski Lil Moris, Mauritius Island, li belongs to every citizen of Mauritius. Ou konpran la? We love Mauritius, Mauritius belong to every citizen, irrespective of his community. E vwala enpe. Mo bizin mark enpe bann kiksoz, parski ou kone, I don't want to leave any stone unturned. Bon, sa, e, so la, bon. Mo pa kone, e vwala, si ena kik kestion, Donk, ou pou selman dan nimero 10, ou tousel, ena trwa kandida dan nimero 10, oubien ena dot? Anfet, mo donn enn antretien avek enn zournal prive. E mo fer enn request avek tou sa bann etidian la, parski mo ena, Wi. E mo ena enn lalis bann gradie lane 2024, avril 2024. Mo'nn koze, mo'nn dir sa bann fami la, mo'nn kit mo nimero telefonn, kan mo'nn fer sa antretien la, mo'nn fer enn request ek sa bann fami la, gagn konfians avek zot zanfan e telefonn mwa, mo kapav met kandida antie Moris. Parski mwa, mo ti anvi met kandida antie Moris. Me si lesoz pa reysi, for the beginning, mo pe met, mo tousel, mo pe met kandida. Aster, si ena bann dimoun ki pou vinn apros mwa, pou anvi stand dan nimero 10 ansam avek mwa, they are most welcome. They are most welcome. E, me selman, zot most welcome. Me selman, mo pe prefer kan zot apros mwa, mwa, mo enn indou, mo anvi enn mizilman ek enn katolik. Mo anvi enn mixture of everybody. Wi. For the start, for the start in nimero 10. Bon apremidi, Vikash Beemun, ansiennman chairman de NIC. Se matin, soumet mo demision. Biensir, mo sezi lokazion pou remersie le gouvernman, le Premie Minis ki ti plas so konfians an mwa pandan 5 an pou mo okip NIC. Ki mo'nn fer, e mo panse enn mision akonpli. Biensir, an paralel, antan ki enn politisien osi, nou kontign, mo krwar dan enn politik sosial ki nou milite, sirtou dan sirkonskripsion kot mo ti ete, Quatre Bornes e Belle Rose. Donk, nou fer sosial, nou fer boukou de don, sirtou bann fami ki an bezwin, mwa ek enn lekip ki deryer mwa. Mem ideolozi, mem vizion, pou servir lepei, pou servir lepep. E la, mo panse ki nou vinn lor enn plak tournan, kot ena enn desizion ki bizin pran, sirtou ki nou ena enn deadline pou anrezistre parti. Donk, se sa. Mo pa ti ena swa pou soumet mo demision se matin. Kestion detik, kestion bonn gouvernans, mo'nn swiv li. E la, mo'nn vinn fer anrezistreman le parti. Ça s'est bien passé au niveau de la commission électorale ? Tre bien pase, lezofisie vreman, vreman, zot ede, zot donn nou guidance ki bizin. Donk, enn gran mersi a establishment. Zot pou met bann kandida zis dan nimero 18 oubien inpe partou dan... An tan e lie, kouma mo'nn dir, nou ena enn lekip. Enn lekip, nou ve dir, ki fer travay sosial. Nou bizin met lanfaz ki se enn politik sosial ki nou pe koze. Donk, nou pou asize, nou pou konsilte, e lerla, desizion ki nou ena pou pran, nou pou gete ki mars a swiv. Mersi. Merci. Merci beaucoup, monsieur. Vous êtes satisfait par le processus électoral aujourd'hui ? Tre satisfe, be, mo ena enn panse spesial pou le komiser ki an konvalesans. Se enn kamarad de mwa personel. E malgre so absans, so bann staff pe deliver e mo satisfe avek le prosesis ki finn fer o biro Komision Elektoral. Alor, li pa enn sekre ki tou le eleksion zeneral, Voice of Hindu, li enn parti politik. E nou fer le sosial sir le terin. Alor, pou gard le non de Voice of Hindu, kouma eleksion zeneral finn deklanse, nou devwar avek nou lekip, nou finn anrezistre Voice of Hindu. Donk, pou met kandida? Nou ena enn reyon tre inportan avek tou nou bann selil. Nou ena 177 selil atraver lil. Alor, se lademann de nou bann selil, nou bizin gete ki kandida bann lalians pe mete. Alor, si nou satisfe avek kandida, si nou satisfe avek le program, a se moman la, nou pou voice out, nou pou dir, vwala program bann parti politik. Me nou ena bann pwin tre inportan pou lanasion morisienn, sirtou kont ladrog, lapovrete extrem. Alor, nou desizion pou apre peryod de Durga Puja, nou an plin karem, e ki tou nou bann selil pe selebre lafet de Durga Puja. Kan fet Durga Puja termine, nou pou asize, nou pou ena enn lasanble de delege, la, a se moman la, nou pou pran enn desizion. Comment ça s'est passé, l'enregistrement ? Alor, tre bien, kouma zot kone, nou vini azordi pou nou finaliz nou bann prosedir par rapor o mouvman patriotik. Etan mwa-mem, Anupam Kandai, kom prezidan, e mo kamarad avek mwa, Misie Bikram Singh, kom sekreter zeneral. Mintnan ke leseans elektoral la s'approche à grands pas, nou bizin aktiv lesoz. Nou kone ki nou ena enn tre kourt kanpagn e seki bizin osi dir tre enbleman, ki nou ena inpe vizibilite dan sertenn sirkonskripsion. Ebe la, nou tas se dakselere, e nou pe zwenn nou biro nasional set apremidi pou pran ladesizion, nou ena lintansion pou met sertenn bann kandida dan sertenn bann sirkonskripsion. Me nou touzour bizin ekout tou bann kamarad, zot lide osi. E osi, si zame nou lalignman politik, si nou pou aport nou soutien a peu importe qui, nou pe pran ladesizion ce soir. Évidemment, on va aviser la population très prochainement, comme on dit, dans l'échéance électorale très courte. Donk, nou pou aviz lapopilasion par le biais d'une conférence de presse, par zot kom intermedier, évidemment, et surtout sur le party line e nou alignman politik. Non ek nom di parti. Exactement. Village, town, domain, amenities, organization. Se enn mouvman ki pe esey rasanble vilaz, lavil, tablisman pou zot bann bezwin. Dan ledikasion, sosial, dan lasante. Se vwala le nom, interpretasion de se nom, Village Town Amenities Development. Se enn lide de Abdul Kalam, ansien prezidan de Lind, ki ti kree, ti amenn Lind dan so renon internasional atraver bann kontribision ki li fer lor bonb nikleer pou Lind. Se Abdul Kalam, enn gran prezidan. Li ti met enn fondasion, dikou, de tou so kas larzan. Li trouve ki finalman, se bizin enn mouvman, le bezwin pou konprann mie le bezwin de vil ek vilaz. Si vil, vilaz ansam, be petet pa bizin mem Eta. Eta pa bizin. Eta, li, kouma dir, ale avek letan, li vinn enn tro gran depans, tro gran fardo, li, ek so bann birokrasi, hein, li manz boukou letan. Si kapav fer san Leta, se vwala, akoz vil ek vilaz, bann sitwayin bizin dibout lor zot prop lipie. Kre zot prop organizasion, zot prop lapolis, zot prop sekirite. Le but de notre organisation, Village Town Domain, kouma dir, Alliance. Parski kan ou rant dan listwar gouvernans de lil Moris, kan bann 500, 600 000 travayer labourel Lind inn vini, avan sa ti ena bann Afro-Malgas esklav, se nou pa ti ena gouvernman District Council, Village Council. Nou ti ena tablisman ek vilaz. Vilaz ek tablisman. Hein? Me kelkepar dan listwar, bann mankman ki finn ena, bann dominasion, alor si nou pe panse, kifer sa pa kontinie san bann erer ki inn arive dan lepase. Alor, mintnan, se enn mond sivilize, nepli ena dominer, domine, nou ena enn demokrasi, be donn nou lotorite, donn nou pouvwar, donn nou bann finans ki nou bizin, kouma dir, otonomi dibout lor prop lipie. Parey kouma Rodrig ena enn regional autonomy, pe kriye, e nou ena enn lalwa ki ti vote an 2002, 2 oktob, dan lepok gouvernman MSM, MMM, pou kree Regional Assembly Act. Servi sa Regional Assembly Act, nou kree sink rezional dan lil Moris, 200 000, 200 000 abitan, mem kantite abitan e mem siperfisi. Se sa lavizion de notre organisation. À savoir que plusieurs responsables de partis politiques ont encore une fois refusé à s'adresser à la presse mauricienne. À la fin de cette ultime journée, il y avait eu un total des demandes reçues à la clôture de l'exercice de demandes d'enregistrement 73, dont cinq alliances, à Maurice et 10 demandes d'enregistrement à Rodrigues dont une alliance. Prochaine étape sera la validation des demandes d'enregistrement et le dépôt de candidature le 22 octobre 2024 dans les 21 centres.